Watukufu wenye udunga ye Comores Actualité, assalamu alaikum. Ngaridjihundrao harimwa ye le jumba la msomo la juu la Mvuni, yaani lenu rambwao université. E maksada hindri ye Comores Actualité ikao ndo yakaudjipveha hunu ili idje ike pvadzima no owana ikao wahabili madai yahao, ikao madai yanu kwatsu yaparisa. Mengoni mwe madai yanu waonesa ukana nde mutuelle de santé yahao ngwadhulumiwao, mdhulumu wenda mno, apvenge wadjuha wahime wayadai. Ika wadjibu e Comores Actualité huka idjihundre harimwa shila shumba sha msomo ili ridje ritsahe wanazioni ikao ndo wadjuha ha udai zila haki zahao, ili rishiye zila rayi zahao. Apvenge watukufu ikao ndo mridungao, rahulera karibu harimwa ye mapicha yahe Comores Actualité. Ngarionao ujimlifu waho wanazioni, epvenge na za nyumeni ikao zilaiya ukana ngaridjo subutu rambe ka karidjaka uzidjua. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, Comores Actualité. Rikandza ridjue e maksada mshindzi mfanyao e grève yaho siku wa leo. Ngarishiliao ele dzina. Mi paro Arba Abdin Mohamed. Naam. Tsi paro mdji wa Panda Kwezi. Naam. Ridja ngarisoma hunu université. Sha baada ngarisoma hunu université, pvwadja pvahantsi wandru yapvo, haurihini ze mali zahatru. Haukaya ngarisina tabu zindji hunu université, ngaritabihao. Ridemande, randzi ro siku randja likoli, rishandjiwa ze tabu izo hata ema administration madhwamana hatru walo mavinguni, ngwarifanyao cinéma. Ngasina coopérative kwatsi wanazioni. Sha ngwafanyao hazi. Ngapvo walo Comores Telecom, ngapvo walo Mamwe, ngapvo walo banki. Wao tsi wanazioni. Ne coopérative iyo ibaki yapvo haudai ye haki ya mnashioni. Yapvo ze tabu rizirundra hunu pia. Karitsuhundra mndru yaridailia. Kwezi watukufu. Ridja, ritsinwa mutuelle de santé 2020. E mapesa yaka 21 millions. Haina cité, waka hunkiwa 7 millions. Rinkiwa 7 millions sisi. Ye coopérative iyo warenge wangamiza. Yapvo, ngwaodai na wandru wawahimilia kote, wawatrina ngu. Kwezi, e mapesa yao. Ramba ngarifanyao pare tsi ilo pvala. Nahimwa. Ramba ngarifanyao pare tsi pvala. Madjana, rifiwa ni mnashioni hunu. Hasibabu ya uka ngasina ndzia mbi. Uyarema no uwade, halazimu ya evacuela. Sha kapvadjaka ndzia undjia gari. Mnashioni wade hafia hunu. Yapvo rikao tsarelekeze ndzia ila. Tsi bayi tsena ngasina mshana mdzima kwezi. Harimwa université kamili. Ngasina wanashe hatru. Ngarido rihimia wala katiri ula ntsohole. Kwezi, rende ritsahe madhwamana wao, warishanje ye coopérative iyo, rirenge wanazioni riwahentsi, waharaya. Emana waharaya, yapvo ka wao, wahundra ze faida yapvo, uluma hawadja waritsina mutuelle ya 5000 francs, haina mnashioni mkomori. Rende ridemande. Tsi nde heli yakaya, kedjakaya, ika 2020. Naam. Ika 2020, ika 2500. Naam. Ridja randewa, madjana kedjalipvwa. She coopérative, na wandru wamba Unicom, ika wahi hantsiwa ne madhwamana alo yapvo. Wanomewa, sha kadja votewa. Watsodja hunu wanomewa, wanomewa, we mndru hangu. Welewa, wadja watria système ya uka, halazimu ye mutuelle de santé ike 5000 francs. Or que, uluma hanga wanazioni wahi walipve droit, watsilipve mutuelle. She coopérative iyo ne Unicom, wendo watia, wendo wa inséré. Ne wahundre mapesa hatru maposhoni. Halafu kwezi, si rihimi pvanu ya udai ze haki. Mdjuze wizara yaho msomo. Ripveha pia. Izo mdjibuni hindri? Kwadjaridjibu. Parce que sisi karitsina problème la sina ye sirikali, ye administration. Sha wizara wao ndo mazinfo hao. Sha ripveha, ripveha ze communiqué pia. Naam. Karidjadjibu. Baada ya pvanu, usiku wa leo mdjihantsi mfanye grève au? Ripara, pvo rapveha. Wayane sha ze mwana mawe. Pvo rapveha ze ndrongo zini ka ngaritabihao. Sha ripvesha convocation. Karidjoenda, rahafe si wana Komori, risoma harumwa université ya Komori. Sha ngarirambuwa uka, gendarmerie yo, Mwana manga, runa ukaze tambu kwa. Sina madji hunu. Na pvo ngamishana mindji hunu. Sha ka kitsi opérationnel parce que kapvatsi madji hunu. Ni ngamdjuwa ka madji yo muhimu. Karitsina madji. Karitsina mwenje. Ngasina salisa ila pvala. Ikao wanazioni walo hunu djuwa. Divisé de parti wake yapvo. Ya ladhimu rumie micro. Karitsina. Sha karitsina mwenje. Ya pvala. Tsi bahi tsena coopérative wabaki yapvo, objectif warenge mapesa. Yaani ngamsomao he madadi, pvo mtso na shwa. Yapvo nwa biondro. Naam. Eka tsi nde mazuki wandru wasoma hale. Wandru wabaze kuru Brain, harimwa na lekoli yo. Ruko henda Mémorial, ruko henda Rétabli. Eka tsi zuki, uko henda lycée Kurombani. Yereleza ridjo hufa. Ridjo hufa. Parce que kartwishi hata hunu. Yapvo msomo ngo djilele. Kartwishi hata. Yapvo msomo ngo djilele, ngozi amini na ngapvo sirikali na madhwamana ikao washuhuliha no msomo unu. Ah, rambiwa kangwao. Sha kartsuwaona. Parce que huna ladhimu wana usiku rihundre wandru wadje warambie, wareleze yevi. Ngamwona yo situation ilo pvontsi pvanu. Shekombe shiku. Sha sisi ngaritsaho zende za haki zahatru, rifanye taratibu rihundre uhuria, rihentsi wo madhwamana, wadjo uridaidia. Au katsi mwambia nindru kahuningwe mishana mindji, sha kitsi opérationnel parce que kapvatsi madji. Yapvo haina mndru ngulo madji ya 40, habalia ya tumkobani shele karema nikodjo. Haina mna shonu hoho. Ele shawiri ndo urenga grève, namna inu mziwana zweni umtsisome, ilo ndo le shawiri. Sisi, wahudja leo, rikahandza ridjulize, wababa hatru, no wadzadze hatru. Ezi mhundraoni. Hauka mimi mwambio, koko hangu yo ufanya hamba. Hahuzu, zira lidjana nikatsi libe na ulitsi ya hunu. Tsidjanga mtembeyo, parce que kartsusoma normal. Eze tabu rizio nao. Tsikandza nimdjulize nimwambe kapvantsi upvendza hangu. Ridjo handza riye shindro. Hauka ngamdjuwa hauka. Koko hangu ngolo shindro ni hahuzu hata na hundre na wili. Haina usiku na wili ya raljana ngamdjuwa hundre ke situation. Djana 20. Djana 20. Hau madjana mayili. Ibanda mwendelea ne grève hanyu inu, mhisabu mwitimizi ndini. Hau ndrongo hindri. Marahaba mendji, ngariwanao mnashioni mtrangazadji, mwanama Jean-Claude wahe Echin Libre des Comores. Assalamu alaikum. Marahaba mendji we mnashioni sha amma huwe mtrangazadji. Yapvo ngodjo ka wallahi wa ureleza ze ndrongo zinu, ili wa Komori washinde waelewe, opvahanu wandzo waswili. O wanazioni mwandzo mwaswili. Haizo, samahani. Watukufu ikao wenyi uridunga harumwa le daho lahanyu la Comores Actualité. Assalamu alaikum. Hama mneka ngamrona waridjundra harumwa le daho la msomo la Université des Comores. Ili, djero wadjishangaza, wandru wadjuhone manifestation harumwa Université des Comores. Wanazioni wakati wadaiza haki zahao. Hindri, wanazioni walipvao droit d'inscription. Wali wadja utsena ngwalipvao ini yambwao mutuelle de santé. I mutuelle de santé iyo, haina mnashioni nge wadjibu, yende haina lopitali za ladhimu ziheziwa liste. Premièrement, kapvatsi liste zahe e mutuelle. Eze liste zahe lopitali za présenter wanazi, montsi kapvatsi. Eza pvili, wanazioni ngwalipvao zaidi. Eze ngi wadjibu haina shioni mwaha unu, ziheziwa zidoka 500, sha walakini makati ya mwiso yanu, zipanda e double, iliyo kaya wandru wapvunguze he crise iliyo, zipanda zaidi. Ani, iliyo kaya makati yanu ngapvo crise, mapesa ya madziro mbushi la Paris, ze hazi ngapvo chômage, wa maana, waho wana, wataliyo parisa mapesa, ulazimu mwaha unu wasahilishe, sha wa double. Yapvo tsele ukaya pvo, zana ubuzo wanazioni pva wapere, hindri, ngudjoka kudjihundra. Ema ila lopitali ngudjoka na dayi, kapvatsi lopitali ya présentewa. Kapvatsi, wa maana, wambiyo wanazioni ukaya ngaridjoka twamaya ndrongo fulani, tahili fulani. Sha kapvatsi twamaya yahe mutuelle de santé iyo, wala kapvana projet ike twamaya yahe mutuelle de santé iyo. Yapvo rihundru ukaya, we mapesa. Anyi, ye mapesa hanyu yahibwa ne madhwamana hanyu. Yahibwa ne madhwamana hanyu. Shetwani. Ni madhwamana ikao. Wabidi wamleleni ndo wamhwebiyaoni. Zo lazima hudi namna zinu kaudo zidjiriyo. Harumwa ntsi yahatru. Ka zintsi za leo, wala zintsi za djana, wala ntsi ya université bahi, sha madjadi ya ani. Société zindji, ngwaprofiteyo, wahundriya mapesa harumwa zanu ngwazini. Sha unu ndo msomo quand même, wotsamba ka wanabidi msomesiwa, ndje mke twamaya hatru ya leo na maudu, odja waka wambe madhwamana hanyu ngwamhwebiyaoni, ele kalima lilo kalitsi dziro ho litekeleza. Pvanu lazima hu, il faut mndru azambe, parce que pvanu pvandru radjila pvanu, kapvatsi pvahanu pvo siri. Mana, ina mna za ndrongo zidjiriyo, harumwa Université des Comores, zinu za mazandisa hali. Eka pvadja wanazioni, apvasa, wadja djusa zitswa, là c'est logique, mana, ardjo besa wakaya, haramba, horambi kwadjaka na urambufu, kaya pvane mapesa ngarengwao, ngwadjandrwao. Haina mndru ngena akili, haina mndru ngurambuo, ye uhibiyo ndo, ye utsuhibiya ndo. Wasa ngwaelewao, wende mana kauri karitsoza mbano, kaya henye madhwamana wa université, madhwamana wa kidaula, wana pvasa wandru pia ngwaona akili. Haina mndru naelewe yo. Yaani wasila uze wa mtsudjedja mwa dénoncer, au? Mimi tsina dénoncer mndru pvanu. Naam. Sha ngamwadjuwao. Oko mwana ma Alpha, yide suala kangiyo dziro pvanu. Pvanu kwatsu djua raisi ya université ya Ardjamba le coopérative pvanu kwatsu mdjua. Pvanu kwatsu djua madhwamana, ewa undo. Yaka urenge mapesa ndu. Yaka urenge mapesa nyu madjini. Wana wahe coopérative wa pvasa. Wandru walio harumwa ye daula. Naam. Harumwa ye daula. Wafanyo hazi. Naam. Wotsi wanazioni. Na yo kekiri harumwa sharia, yo kekiri harumwa ndrongoo tsoko yontsi dhwamana, wanazioni ketsi mnashioni. Shema katsa djila pvanu sisi katsuelewa. Wo wanatsi wanazioni wo kwatsuelewa kaya. Ye pvanu, ye dhwamana utsi mnashioni, waho wanazioni, wayi mndru hindri. Ye swala ngilo yapvo, ridjo handza, ye madhwamana, watrenda zo ndrongoo zinu, eka ngwazo shika wadjuwe réponse, hizo ndrongoo zinu, mana mi mtsudjuwa dhwamana. Mimi nisamba pvanu, mtsudjuwa dhwamana, wala ukatsi mnashioni ulo pvanu, udjo shiya mbe dhwamana wahe coopérative ya université, yo katsi, na kana hudja, na kadja kandzi yadje, yadje, apvo leo metsudjuwa kana shida rira mudji shihani hele, yo kaya kapvasa pvara revendiquer ya na conformité ya mandoyi, na mkinishi hapvo nde pvakire yula dhwamana ili, wandru wadja biya wandru we makusha, yenye, ye madhwamana wa daula, mkaradhi. Ba ura na ikazi yeshi. Msudja mwana mali, saka mwana suala. Marahaba mendji, mwanama, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Le dzina ndo pvi kwezi? Shamsuddin Mumini. Shamsuddin Mumini, we mengoni mwa wanazioni wa Université ya Komori, ngufanyo faculté ndri? Mfanyo AS. AS. Eza mhundra ni hindri lelo hata mdjundra upvondze? Za rihundra ndo kaya bese ye mimi en tant que mnashioni, sha mimi ancien délégué, parce que mi délégué wa AS L2, apvaha L3 même. Afu ndo kaya ze ndrongoo zinu rizitsaha, ya ukaya rishanjewa ye coopérative, parce que ndo kaya ya hadisi ya dja pvanu inde mutuelle de santé, yo famu vika mnashioni etowa, vika uzitowa ili mnashioni yake en sécurité, kaka na kwenye shamwade, sha ngudjo lapitali, ngudjo angaliwa. Halafu ridja ridjihundru kana, ala mapesa yatru katsufanya hazi. Yadja wayarenge, wayanika ye coopérative, harumwa 7 millions, ikao ndi yapvo harumwa ihunu, Mvuni. Yidje mapesa ya umatsanga. Ha? Ya umatsanga 7 millions. Ah, 7, sha, e mapesa yatsangwa 17 millions. 17 millions. Ah, harumwa wakati yakofanyiwa. Ne mutuelle hau pvadzima ne droit université. Ne mutuelle bahi. E mutuelle bahi. Bahi ka 17 millions. Yahibwa. Halafu idja ipartagewa, wa hunu Mvuni wanikiwa 7 millions. Naam. E 7 millions iyo karitsudjuwa ihe, karitsudjuwa isihi. Rizidungu rifanye zitabu hizi, ili riwaonese warani iyo kana mapesa yatru ngauda hupvi, watsimura mbali, o mauli, warifanyisa wana watiti. Wahiba nde mafundi yao nde wanazioni inu coopérative. Wanu ramba o coopérative. Ndo wahibe mapesa. Warenge mapesa. She mapesa, wakao yanikiwa ni wala wabwana, wala madhwamana, walo mabinguni. Yaongo. Signature zikauruha mbili. Ehe. Signature wakauruha, signature ya mabinguni, ne signature ya coopérative. Ya coopérative. Voilà. Yapvo wanyisa. Yapvo wanyisa kandjelewa nayi. Tsinadjuwa zamba kawanyisa kwadjanyisa. Tsinadjuwa zamba. Sha sisi tsaze haki kwatsu ronese ze preuve. Risihi ritsahe mawala madhwamana watru, walio mabinguni, warone ritsaha ridjuwe, mapesa yende wandru wanu wake pvanu dje. Waridesha, mimi shintabishao, mimi en tant que dhwamana wa hunu, ndali wanazioni, parce que bese kandosha AS, yo population lo wendji, au plus ya 500 étudiants. Awu tsena rosokana, ze ndrongoo izo, mimi masikitiko yahangu, ndo kanishe, harumwa e journal, wala président wahe madereke, wahe coopérative, amba kana, pvanu sisi, basi renda tsahe, mutuelle iredjeziwa, unu mwaha, awu yakauredjeziwa, sha indjeziwa mendji, parce que indjeziwa plus ya 5000. Imagine. Juzi rikatowa 2500, rikana 17 millions, leo ngaritowa 5000, leo 5000. Ritsaha rinikwe garantie, omahali mapesa yatru yaka, yo hadjurumishi. Naam. Mono, hata hapva kashina ranikiwa e garantie. Halafu sisi wanazioni, ridjana wezo wanazioni kao ndo warirumao, upande ze klasi, wambia masikitifu yao, wadjuha, wamba yo nde haki hatru, yo nde ridai. Ridjuwa rinikiwa sécurité ka mapesa hatru, eka ngami mwari tsi lapitali, ngamdjorumishe mapesa hatru. Wono, sha karitsuganye mapesa yahatru. Ezo mwalawanizo hindri hosoni mwa ye grève mwayandisa le shasi la lelo, izo mwaparisa hindri? Raka mdjaparisa faida. Raha ndo kaya, ngariparwao. Djelo kwarisa ripveshwa notyo, kariparwa rinde mahala. Wala rifanya madisi nao. Sha ramba kana sema makarana djwahina parce que rende. En plus, bese ye mapesa madereke wayalatsa. Harumwa ze nyawili. Ne mahadisi wayafanya. Warambio kale kwana djotowa ye notyo warinike. Juzi amba kwana djotowa ye notyo warinike. Leo ngwatsondja mkale we notyo warinike kwa si wanazioni. Ramba ribloqué, ramba karina henda, no hadisa leo, karitsudjuwa henda rayo. Wanazioni wa harumwa ze activités zao, waonese masikitifu yao, yo ndo objectif yao wanazioni walo pvanu leo. Ende heli ndo hata ntsu ndayi? Ngasina trois jours, djo ki répondre message iyo, parce que yenga pvanu, kariambo kana dju, djumwa dju. Dju. Voilà, dju, djumwa dju. Apvo eno wakati ka uridjo paro. Ridi paro tsena, waronese kana, zinu ngozi hawe lettre ripveshewa, lettre yatru sisi randzao, ndo kaya coopérative ine tsoroha pvanu. Wanu wambao Unicom na tsoroha. Apvo karipveshewa lettre yatru, ronese ka wandru wanu kwatsi hunu tsena, yapvo amani idja. Marahaba mendji, ngana mrongoo, le dzina ndopvi kwezi? Yahaya, ngo, we mnashioni hamwa le daho la université la Mvuni, ngofanyo faculté ndri? Eza mwahantsini pvanu hindri? Eza mwahantsini pvanu tsi zindji. Naam. Hali namna uona we madai ya dai yo pvanu, pvanu madai yaho wanazioni. Naam. Tsi pia. Hauka si wanazioni walio hunu, ngasi harimwa difficulté, ngasi harimwa mienshi uka wo mnashioni ketsabidi yaenshi mienshi uwo. Sha risubiriya, ridja hunu rangu mwaha juzi, risubiriya o mienshi uwo, risubiriya, risubiriya. Rende rione madhwamana, haukaya pviraona, pvanu ngudjo subiriya, sha wa wakati ukawo ngudjo shindwa. Rende ritsahe madhwamana, riweleza emelezo yanu, ze ndrongoo namna zidjiriyo, madhwamana ngwarinikao promesse. Warifanyisa, warifanya hama wanatiti, ngwarambiyao rende riredjeyi, rende riredjeyi, kwatsukiri wadjibu mahutadji yahatru. Haizo, ridjuha leo riwonese ukaya pvanu sisi ngasina utukivu, weze ndrongoo zidjiriwo pvanu sha, karitsina ndrongoo zofanya sisi de hali, nde namna sisi ridjo shinda rihime ridai mahutadji yahatru. Marahaba mendji. Shukra watukufu ikao, na pvake mnashioni mwanamshe adjitamke. Assalamu alaikum. Ridjo ndera wonese mishara. Ele dzina? We mnashioni mwa le daho la université la Mvuni, ngofanyo faculté ndri? Oh, wabale wonese mishara bala. E madhumaniyo yahe grève inu hindri? Ainu rika udjeldjeri wane haki yahatru, parce que ukaya ngapvo maha pvanu, djo kula rino kwambia mutuelle hunu université. Sha ramba mwaha djana ila 2023, hana sha hunu ila première année, ramba kahari e mutuelle nge 2500. Après wanazioni, wadjo tosa 2500 zahao. Ramba wadjo, karika do tuna pare, ritsuwa na tuna. Idje zero ngo, katsidjafanywa hunu, ya 7 millions, katsidjo 7 millions, katsidjo 7 millions. Halafu apva, djana mna hari mutuelle ya 33 5000. Après apva, kartsi ba mi membre he ma conseillers, ko wende eze ndrongoo zinu, wende riheno, si ya rukumbuke mashefu watru, waripase solution wa hara. Halafu leo rama ka renge mtaka watru, riwonese ka kartabiha. Parce que ngapvo wanazioni hama ndasi, wanasho hatru, wanaume hatru, wafanyisho piko zepu. Apvo université bidi bale namba, emishana hatru meni ya haka, Ye kweli mshana ngo mdzima ngambira nao rani wanaume. Ushafidira fane, kiwari fane hama, kasi, wanaume hama titi, hama titi. Parce que pvanu wa université, mshana wananyasi wendji, kawasoma hasi bac. Wamba kukwatudja Mvuni, yasome mafita bila Mvuni. Kutoka wati mkadi, yatwenda somese mwana, yadjuwa, yahuze shunga, yapite kutaba hize mwana, yasome à l'extérieur. Parce que kada si université uyo heliliyo. Shike wana université kikana, rongo, ronesao vers l'extérieur, katu katu kodo hama kangu à l'extérieur. Shike mana ina mdeba uka, hata mimi wami, mdjikata some université ya Komoro. Abuka watatu wahatu, nga watatu kwa kwatsina, ze mwaye. Sha ngo obligatoire, wahuze na walo ni shuku kwa bahize wana somo, wana somo l'extérieur, asome université ya Komoro, ni humu Komoro. Hata mishara kati hata hygiène nje, kati hata rongo. Abenga ziritabisha sisi wanazioni mana ya leo, la révolte, raba, il faut repenser solution za rongo zinu. Marahaba mendji. Wandzani wenyi udunga ye Comores Actualité, epvenge rammera mshe mwishiya zila rai zahao, ibakisha sirikali hukana ufanye yahaho dhwamana. Watukufu, hama nde namna ikao mziono, mze sirikali ngorongoziwa hukana ngolelo bombe atomique pvanu, ne kama ulu itsoka e bombe inu idja explose, jukumu rihuriha. Haizo watukufu wenyi uridunga harimwa ye Comores Actualité, e madhwamana waho wana, urambe watrendea e mouvement yaho wanazioni inu, waonesa yokana omshana nguo mdzima. Mshana ulo mdzima, mwanamme na mwanamshe wandzo wapvirane, wanu wanazioni. Yapvo, sirikali ngawe dhwamana ni zidjiri uhunu. Ila riali ikao ndo watsanga, nyi mwabidi mwasaidiye. Ila riali ikao ndo watsanga, mrenge mtra omapvoshoni. Ende heli inu hata ntsu ndayi. Amuradi watukufu. He namna rionao ze ndrongoo hunu université, Allah, Allah, heni mwinyi mdzadze wa mwana, bashi yadjo djihuza, no ili yapvahize mwana yende yasome, haukana ho kweli, ze ndrongoo kazitsi nyango. Narikubaliane harimwa wanazioni zihwi na zihwi, wadjihundrao harimwa ye faculté, au rambe. Naam. Yende mana leo ramba ngari manifester, ritsahe, parce que si wandru mimi nizambao, tsi pvamba djini. Ho centre, yapvo ndje, ntsina udjuwa ndje leo, nibaziziwa. Hama mna mwana mtiti, ni Mbadjini si mashujaa. Arangalie. Apvenge watukufu mridungao. Wandzani watru. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Apvenge. Apvenge mze sirikali. Mze sirikali. Hezinu pia ngawe dhwamana. Hezinu pia ngawe dhwamana. Kapvapvana mze sirikali si ngaridjiyao, haukana nganyiho, nganyi djuma urambiya ukana zinu barabara, amuradi leo ridja rihakikisha. Kamna uramba ndrabo tsena. Kwezi watukufu, wanu ndo tsokandza djiri moniseni. Haukaya, tsimwambiyani ndro, uka, indi mbamshana. Yapvo wanazioni pia si uhimapvo. Si uhimapvo, hama ndo wakati rihula yentsu hole. Nele gashi. Nele gashi. La ilaha illallah. Mapvo, yeke. Hata yo kiri wanashe na mwanamme andjayo, kapvatsi shuwa. Parce que ngodjo mwanamshe are mwani diare. Yandjo mshana nyi. Mwanamme are mwanamshe are mwani kodjo. Yapvo shiko mwanamme nge hula. Ola ngundjo ola ndjo ola, parce que mwanamshe are mwani diare unge prêt à faire. E mafundi walo hunu ngwazidjuwao zinu? E mafundi ngwadjuwao. Sha kina ukiri. Mafundi watru wafanye manifestation. Si ndo ridjofanya parce que si ndo ridhulumlihao. Ritsaha si karidjaka utsaha ubaya, karidjaka utsaha mashaka, rendo administration rende radai. Pvo ritsohangaliwa ne sirikali na ritsohangaliwa heze mali zahatru. Sha ridja ngaritsangisiwa ze mali zahatru zirengwa. Weta mapvoshoni. Zihanyisiwa. Exactement. Sisi ridja pvanu leo objectif ya manifestation ya leo. Ridai rishandje wa coopérative nyindrwadji. Baba shukari twara ntsanu ngaridjofanya mishana hatru. Dja ukarimwambia ni mishana mindji hunu. Sha ketsi opérationnel. Parce que ngetsaho madji. Kapvatsi madji. Karitsunda madji rahana. Sha tsimwambiani kahina mndru yo hula mna madji ya 250 Moroni. Habali ya hadja. Yo katsuhunwa. Yesheleka harimwa nisho. Ya djendo mshanani. Marahaba mendji, watukufu. Sha ridjo handza rimweniseni. Parce que watukufu ikao ndo mridungao harimwa ye Comores Actualité. Rindjiya harimwa emishana riono. Apvenge. Ritsaho swamaha ika itsoka rende na ukupe e matangazo haukana levushe ikao ndo rarihisi omshanani hula. Bashi ambwa mshana vushe bisha ama hu, ila hunu litumbu mpaka. Haukana mshana undjia wanazioni watso washashi, wanazioni zihwi na zihwi zaidi wa watso madji. Ha? Yapvo, ngamdjuwa weza dunga hapvo. Epvenge haizo wandzani watru wenyi udunga e Comores Actualité. E jukumu inu ngaririhao e madhwamana ikao ndo walona e daula hatru leo wayendesao. Watsidje wahime wadorambia ka 2024 djau lisilihe ya émergence na hindrini kamtsuronesa. Haukana e émergence yahatru ndo wana wanu. E Komori yahatru ya leo na maudu ndo wana wanu. Ngamwaso naye. Ba hata shila watsanga. Ngamrudi mwapvoho. Ende heli nu hata tsundai. Ende heli nu hata tsundai bo mze sirikali. Tsi ndjema. Hata apvenge watukufu. Ngi wadjibu. Ho kari kati kartumu ye matangazo yahatru ndasi nanyi. Haukana Levushe ikao tsilihiso mshanani hula, ntsina usubuti nimwambieni ndrabo, lisa linitia mbade zindrwadji ikao ndjakanizo, tsi upvendza, tsi makusudi, ama hu. Usikitifu nda unu ukana wana wanu, tsa wanu ngwao madjilele, ngwao pvanu, na nyi mze sirikali, wana wazonisa pvanu, ha undru ya ukana mrenge mapesa hao, mtro mapvoshoni. Mrenge mapesa hao, mtro mapvoshoni. Pvanu, ndeheli inu hata ntsu ndayi. Watukufu. Eza hamba ramba. Mwambiani ya ukaya, pvanu hapvaha, pvanu hapvaha, emadhwamana hatru waparo gendarmerie. Baada ritsaha solution hata, sha ye solution, wapara wandru wararu harendo waulawa. Sha si rilo hunu, ngasi radhi rife, sha sontsi pia ngarisi hawo. Sontsi pia ngarisi hawo. Iwe kira ukiri mwana mdzima, ulo hunu université, ya ulo habari na dai zaki za. Eka nyinyi wa Komori, kamtsuelewa kanyi wa baba hatru, nyo na zaza hatru. Garsauna. Arso gendarmerie. Gendarmerie. Zondrao. Ngarenda sontsi radai zaki za hatru. Kira ukiri ribule wangu, ngarenda sontsi radai. Marahaba mendji. Shukran. Wangalizi watukufu, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, adjo subuti rambe ya ukana yangala, ha ukana tsao, wadjuha wadai ze haki zahao, sha ama hu wambilwa no wendo gendarmerie wende wadjeleze, sha kapvadjabuha mahadisi mandrwadjina, ya ukana mnashioni ya paro gendarmerie, yo kaitsi nyangu, yo kaitsi nyangu hasu. Apvenge watukufu wandzani watru wahe Comores Actualité. Mwishiya, e amba tsi Alpha Mzimbaba, mtsidjo amba Alpha Mzimbaba, ye rema ye sirikali inu, wanazioni ndo wahamba. Waparwa o gendarmerie. Ye lelo mnashioni, yaparwa gendarmerie. He apvo ala hakika, ngamtsahao hindri. Mnashioni yadjuha yadai ze haki zahe. Ba ngu kozo, mnashioni yadjuha yadai ze haki zahe. Ba hadhulumiwa, le djawabu ndo ka nguparwa o gendarmerie yende yadjeleze. Watukufu wenyi udunga e Comores Actualité, eza hatru na nyi rimwambiani, ngaridjo wonana tsena, hwandza ha mfumo Rabbal Alamina, eka e utsina zimshindao, e Mola harehantsiza ne ze roho zeloni. Utsina zimshindao, e Mola harehantsiza ze roho zeloni. Da, harimwa e salle zila za wahadhaleke zo zirumia. Ngaridjo wonana wakati wasaya hwandza ha mfumo Rabbal Alamina, biidhnillahi taala al-karim. Epvenge, shukran lakum.